I want to talk face to face. We could talk face to face. Talk to someone face to face. Face to face. Face to face បើថ្នាក់ពាក្យជាគុណកិរិយាវាមានន័យថាដោយផ្ទាល់ឬដោយទល់មុខគ្នាឬដោយប្រឈមមុខគ្នាឧទាហរណ៍ Can we talk face to face please? Can we talk face to face please? មានន័យថាតើយើងអាចនិយាយដោយផ្ទាល់បានទេឬក៏ដោយផ្ទាល់មុខគ្នាបានទេឧទាហរណ៍មួយទៀត You should come face to face with him. You should come face to face with him. មានន័យថាអ្នកគួរតែប្រឈមមុខជាមួយគាត់ផ្ទាល់បើសិនជាពាក្យថា face to face នេះមានថ្នាក់ពាក្យជាគុណនាមវាមានន័យថាដែលផ្ទាល់ទល់មុខគ្នាឬប្រឈមមុខគ្នាឧទាហរណ៍ It's a face to face interview. It's a face to face interview. មានន័យថាវាជាការសម្ភាសន៍ទល់មុខឬក៏ផ្ទាល់មុខ Till we come face to face. Like coming face to face with your worst nightmare. Honest men talk face to face. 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 Talk face to face.